¿Cómo andan, comunidad? Que le mostramos el proceso del embalaje de una clienta, Sandra, que nos compró sillones para su emprendimiento en Reconquista. Hicimos una venta mayorista, así que bueno, un ratito vamos a hacer un reel, vamos a contar cuánto gastó, por dónde lo despachamos, cuánto le sale el envío,